Sengikhona. Salibonani. Njani sisi? Hello, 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 hello. Njani? Sawubona. Then wena? Ini futhi? Eh? Ubuhle buyanqunywa nguye le ntombi. Awusemuhle mntana abantu. Umuhle njengezifundo zasendizeni. Sorry bhuti, I'm married please. You are married? Ngishadile. Ngempela? Awushadanga ungasodlala ngami. Ushadile yini? Ushadile? Ngempela mpela. Kodwa mina ngithanda wena. Angifuni mina. Uthe I'm married. Hawu, lawo dlala sokutheni. Khula. Into ziyakhulisa njengabantu abadala kathi yini? Yini? Eh? Look at yourself. Eh? Look beautiful. Eh? Eh? Ufuna ngithini ke? Ngithe ngishadile. Yini ufisa ngisi? Uyangigcwalisela. I said I am married. I don't understand ukuthi you are married. Ungalikhonjiswa limele one I side. don't even understand ukuthi you are Hayi married yangaphi wena? Akula married lapha uhlala lendoda yomuntu. Ngizama inhlanhla lapha. Ungenaphi wena? Ungenaphi? Ngikutshela ukuthi ngihlala nendoda yomuntu. Uyakwazi Uhlelile, wangibona yini? angikwazi Wangibona wena. angikwazi mntakamanyana. Uyazithanda indaba zabantu. Indaba zabantu ngaphi? Uyazithanda. I'm married, indaba I'm married. ezingahlangani Zwana ndoda, nawe. uhlala lendoda yomuntu lo. Wo. Kusho ukuthi saziwa uwe ngihlala nawe ke indoda yami. Okay, Uhlala lo bani? You are married kusho indoda. Hamba nesheti elingcolile. Uthi unkabi ulokuzeni umkandla indoda yomuntu. Umkandla wayo. Umkandla Wena kandoda. uyazazi indaba zabantu zikhulunywa wuwe. Married yami. Thanda indaba zabantu. Married, married. Thanda indaba nondathazana. Okay, asikhulume. Nesheti elingcolile. Yini nawe ngisayisicefe manje. Isicefesani? Ayisisi. Yikho uthanda la madoda abantu kathi Wena hamba geza. Hamba geza.